bien choisir ses convives pour réussir un bon dîner. Faut réunir les forces vives et bien placer ses invités. Voici maintenant quelques exemples qu'il faut surtout bien éviter pour être sûr d'avoir une chance de faire l'unanimité. Il y a les couples très amoureux, se regardant énamourés, mettant mal à l'aise les petits vieux, les couples et les retraités, se pelotant, se tripotant, tout en oubliant de dîner, sous les regards envieux rêvants de tous les couples attablés. Il y a les couples qui se déchirent, qui s'engueulent à tout bout de champ, se mentent un général délire, ils font exprès d'être gênants, car s'ils n'ont rien à se dire, c'est bien comme ça depuis 10 ans. C'est leur manière sélective pour vous dire qu'ils n'ont pas d'enfants. Il y a le chiant soporifique qui lance des sujets bateaux, qui crée des vides géographiques comme les roulettes de casino, parlant du travail et des études, de religion, de jeux radio. Sans arrêt, il vous casse les burnes, vous poursuivant jusqu'au fourneau. Il y a le rigolo, égocentrique, mais pas le généreux qu'on croit, cherchant un public éclectique pour sortir de l'anonymat, débitant des histoires débiles qui nous a rabâchés 100 fois, cachant pourtant un grand sensible qui nous étonne à chaque fois. Endurci la célibataire, allumant les mecs déjà en main, souvent arrogante et amère, bourrée jusqu'au petit matin, draguée par le célibataire qui épuise tous ses refrains, devant cette femme sectaire, ayant toujours le mauvais vin. Il y a la franche mégalomane, agressive sur tous les points, sous la robe sa voisine elle bave, ou la coiffure de son voisin, ferait mieux de faire de la gymnastique afin de remonter ses seins, ou de la chirurgie esthétique pour son sourire chevalin. Il y a la gaffeuse tragicomique qui met toujours les pieds dans le plat, parlant de baraque et de son fric et de son cousin qui est avocat, à Vengoté, mon frère d'Afrique, sans papier, pognon hors la loi, désespéré, cherchant asile, car le carton, c'est son seul toit. Il y a le vanneur, toujours mesquin, sa vie est faite de ragots, qu'il crache comme du venin sur tous ceux qui n'ont pas de peau. Il déblatère sur tous les gens, cherchant encore une victime, ou un comparse bien obligeant, peut-être pour s'en faire un intime. Le silencieux ou le timide qui ne dit jamais rien sur rien, celui à qui on peut tout dire, que l'on prend toujours à témoin, est-il bête ou bien stupide, grand surdoué avec un grain, bien à l'aise dans son mutisme, de toute façon, on l'aime bien. J'allais oublier, il y a l'artiste, avec son air prétentieux, qui a besoin pour qu'il existe des tas de regards amoureux, éperdu de reconnaissance, parlant de lui pendant des heures, tremblant dès qu'on touche à l'enfance, il pleure souvent sur ses malheurs. Il faut bien choisir ses convives pour réussir un bon dîner. Faut réunir les forces vives et bien placer ses invités, car autrement c'est la débâcle, Austerlitz ou bien Waterloo. Alors là, pas besoin d'oracle pour dire c'est un dîner dans l'eau.